Tuni khoa vlog kaga bol di hi Molnom a flower garden ahin, pahcha jat jat umna ho. Alampi hi chilanga hi Molnom Smart Garage panga hi kilhai suh a, ilhai pai le Molnom Cemetery ahin. Hiche lai aphah a kon ahin. Molnom Flower Garden. Molnom a pahcha jat jat kikoina, kichoh thei, chuteng le vet jong vet thei. Enjoy le anei nun pahcha min ho hin sei in tin. Bona pahcha. Chia tou khu flower garden neinu hi. I bol di chu le chi. Intro i bol chu min jo le pahcha min ho na sei di na. Ban man ai vet di. Tua ya, alhangpi a kan kap le le to di se. Kate YouTube a na vet diu chu me, USB channel a na vet diu chu me, like, subscribe na bol diu ne bam. Amin jong kahe jou jai pon jo le anei nun sei nan tin. Different varieties of flowers in the Molnom Flower Garden. Kei het pen hi rose ahi jing e dang kei he. Enjoy le na sei di chu khoi tang toi ka kap le le na lai an. Ban nei chan an sei di chu pahcha min ho. Pumpia pahcha, pahcha kiti vang chu apah lou a, ana ti di ham, ho jong um ahi. Na lunghan ni, na lhaset ni, na heartbroken ni kom le, hiche lai na hung le, ing jin jin a, pahcha le ahi, na kichol a, na lunghan na jouse, na lungnop mo na jouse na puhmang sah thei ahi e. Aneinu toh pahcha ho hi, ken amin kihet lou jin man hin sei in tin. Molnom Flower Garden. Molnom Flower Garden ahi. Na sei pan thei ta chu min. Amin jong tam behseh ite jong kisei jou jai dam chu hi ahile Hoya kiti in. Hoya jong hin achi atam in na. Chi hi ana a leaf variegated pa ahin chu hi het soh kei tho ahin snake plant. Ahin chu hi snake plant chi khat ahin hi jong le mo hi drumstick ti langin achi in na. Chu hi le Calathea network jong akiti in pahcha min hi, khat seh seh jong hi ji pon ni le thum agam, agam a hin aum ji. Chu hi le, philodendron family lang ahiuvin. Chu jong hi drumstick ahi tauvin. Teng le, chu hi philodendron family ahi jing uvin. Alhangpin chu hi Bali Max a green pa ahi in. Bali Max a hin green jong um in, variegated jong um in. Chu hi le peace lily, variegated hung hi ta. Peace lily na. Chuteng le, chu hi anthurium jong akiti in, hookeri jong kiti in, chu hi variegated. Aman tam deu pa khu hi dan ahi, ama hi. Hung let le alhangpi in. Aman chu khulang a sei na ve ta hin. Alhangpi in, chu hi neo khat hung let le 3000 anem pen ti ho a. Kipe ahi. Chu hi a family ho mama ha. Chu hi alhangpi a minu jong. Atam in, atam in. Atam in, atam uvin, chu evergreen ngen ahin, alhangpi a green leaf ahiuvin. Mo hi insunga, nop dan dan a insunga jong koi thei ahin. Chu hi monstera, kiti kit in monstera jong ma hi green lang ahin. Chuteng le. Amin chom chom a chin sei ta. Min he. Jong alhangpi khat ahiuvin. Minu jong hi pet pet na kisei got le, chu hi aglaonema family chu ahiuvin. Chuteng le, chulanga ho hi, chu hi monstera albo chu hi, akithang tulai a mi jouse adeilou um behseh lou. Aman ta. Monstera albo. Monstera albo kiti in. Chu hi alhangpi in ken ti hin 3500 in ready made a soil jong hoitah a mix kabol jin, pot jong hi neo khat ahoi deuvin kabol jin, alhangpi a chu hi a rate hi ahile 3500 ti ho a kipe ahin. Chu hi anthurium apah nei ho hi apah. Nangin hoiya nalah son? Kei in Aizawl langa pat hi kathot jin a, nou neo cha cha in na. Nou neo cha cha kalah ti la vang chu neocha khat 4500 kalah hin. Chua pat a chu kahin vah khang jia hitia chu. Ahung pilhin teng le na, ken aman lhom deuva. Propagate kabol phat a kajoh ji ahi. Ti chu hin tin. Hi alhangpi a minu jong hi. Chi chom chom ahi ve, chi khat ahi poi, tai ve le chi khat tabang min chong a chom, hin chong a chom, chong a chom, chom chi ahi ve. Ahethem lou ho khun kibang dan a mu ji uvin na. Ho hi chom chom ahi ve. Minu jong. Chu hi le. Evergreen ngen hi o chilai la ho hi na. Evergreen alhangpi a tamjo hi evergreen hi. Kaha bol pen hin chi hi ka monstera albo mother plant ka cut na nunga jong khat hung don ta in na. Insunga i koi le jong ita chu hing jing na. Insunga jong koi thei hin mo hi. Nisa vang a do jo hi ve mo hi. Chia chu greenhouse a pi ngai pam la ngai na. Greenhouse a le veranda ti ho vel a. Ahoi vin a jo a Bali Max kati chu chi hi a variegated pa hi in na. Bali Max tang chu hi neo khat aman a tam in na. Man ijat tam he. Hi in. Chi hi. Chi chu a pilhing ta mo? Pilhing nailou, pilhing nailou, cutting a kasem a tua hi. Hing doh hi. Oh, chi design jong. Khat na hi. Chi a jang khat na hi lhangpi a 500, 600 hi jing. Na hi. Oh, cutting na bol ji a na tu son kit ji dan ham. Cutting ka bol ji a. Stem cutting khat hi. Cutting ka bol phat le khun a rate khu, a price khu ka suh nem jep ji. Ken man tam tah a ka choh ji na. Oh, na pun sa a, a rate na lhom sa a na joh na. Ka pun sa phat le ken a rate ka suh. Okay. Lhom phat le. A nei jou lou hon a nei thei jin na. Chi chu. Vo nou khat kichoh a kivah a, a pilhin a, a nou nei teng le kijoh tabang nan chu na. Tabang chu ahi e. A chu ho jong vangpha a joh nun jong mang dih lou na. Joh nun jong mang dih lou ka tin na la chu. Chu hi. Pam langa khoi le ipi pahcha ham, pahcha mei mei ham? Pam langa hong khu palm ti ho. Chu hi variegated palm na, variegated palm. Ahung so til chun aman tam mama jeng in. Pot khat a hi keihon 1400, 1500 a kana lah ji uva na. Chi hi aman tam in ken chi stock Kolkata pat na ana po u chu phai a. Tamtah kana lah, lakh khat val man kana lah jeh a chu, tu hi chan gei a hi kana nei nalai ahi in. Chi ho hi le iron plant a kitin, iron plant a jong ma hi variegated pa hi na. Iron plant chi a variegated lou ho hi iron plant ahi tho. Green. Chi hi green pa hin, chi a variegated pa hin na. Variegated chom chom. Ahi in. Chi a ho hi le. Ho hi philodendron. Minu long ta ni sei siang ngai te. Hangpi khat. Anthurium ahi in chu hi hangpi a chu ahi. Ti ahi 3000 ho a kipe ahi. Amanu atam tho in mo hi anou jong neo cha cha khu wholesale a. 3000 a kila jong um. Sangpi a 1500, 1300. Anou jong ahi. Ahi in. Hi Josh Buno, Josh Buno. Neo cha cha. Sang val val a na kila ahin, jong hi tampi ka so tan tu hin ken. Chi lenpi tah tah hong hi na, 500 ho a keiman ka propagate phat na hi. Ka pe le. En neo cha cha a sang val val a na kila ahin jong le tua hi. Ka su pung pung phat na chu jong hi 500 600 ho po hi nang ka pe thei ta e. Tua hi fiddle leaf ho hi ti hin ready made in a lei jong hoi tah in ka sem in. Pot toh tin ready made na fiddle leaf ho vang hi, chu hi tia hi sangpi a 1000 khat a ka pe jing. Nung tham ma tham ngai ta lou. Ti ho a chu. Chu hin. Pam langa ho hi la. Pam langa chu hi bogen hin, bougainvillea ho hi. Tu hi a pah hung kipan pan pan in, a ha pah nai pu in na, season hi tua hi hung kipan di hin. A ha pah lai ta hi la vang chun, a em la la. Bougainvillea family ham chu hi. Chu hi bona. Bougainvillea family hi vin, a color chu chom chom ahi in. Tua hi a pah hung kipan pan in. A season um ham a pah hi? September a pat na hi hung pah pan ji va mo hi. Ka chu sot tah tah a pah in na, tha tampi pi. Chong hi kibang ong. Chu hi rose ham. Kibang lou. Christ thorn iti diu ham, euphorbia ti di ham. Ei pau chun Christ thorn a kiti in na, lhangpin linglukhu pah iti vin. Linglukhu pah na. Ei mi ten chu ha chi chom chom. A hybrid, a hybrid jong um in. Chu hi chi chom chom ahi in. Ahi. Lhangpi a chu hi, a kibang soh kei tabang ahi. Chu hi Dracaena mo hi oxygen plant jong kiti in na. Indoor, best indoor plant jong ahi in. Nisa jong thoh jou tho, lima jong koi thei tho, mo hin oxygen. A pi doh, aha, pi doh na. A nen a, a hop lut na theng an pi. Hi ahi in na sa, a kona het ni chun na. Mo hi le Sesleria chong hi indoor plant na evergreen khat hin. Phalbi a nga na gop lou. I hing hing jeng chi chun umbrella plant jong kitin, Sesleria jong kitin. Tua hi le black lily, black lily a pah jong um, a pah hi khuti tah hoi loi vang a ana hi. Min a ngaisang in na black lily a kiti e. Ti chu hi e. Ti langa ho hi le, chu hi rubber plant. Asna, asan loi, a yellow a um loi chi rubber plant chi chom chom hi ta in. A chunga ho hi ipi ong? Chunga ho hi creeper, creeper a min hi ti ta mo, creeper a jong min khat um hi ana. Creeper a hi ka Asiatic, Asiatic creeper ati hi la kilom. Oi, bonsai ka sem in, keiman bonsai kiti le. Thingphung a pat a ka sem. Bonsai chu Japanese style hi lo na. Chi pa hin ho hi. Lin lou di, ei vang neo lai lhing, pi lhing ding. Chi khat jong ka bonsai. Kijoh doh ta, 1500 nga in ka pen na ti ka sem in. Khat jong ka kijoh doh ta in. Chi le bromeliad, bromeliad kiti, bromeliad. Chi seh seh ka nei te, chong hi khat ka kijoh doh le. Chong hi bonsai le kilom na. Chi hi bonsai, jade bonsai kisem ahi in na. Kum tampi ahi tai ni, vang a hi. A the ta bang dan chu na, khang thei lou ho. Khang thei lou a, gen thei ta a kisem. Chong hi plumeria, ati in Kolten nak champa ati in na, Kolte in angai sang u hi. Ma hi kidang ahi, chi pahcha hi ahoi dan. Ipi ham, pah sot val na. Bei thei lou hung kichai ti le ban ban a pah hi kisep sep jeng tua hi. Lha li lha nga lang pah ahi ta, abei thei nai poi. Ahin hichi hi ka seinom khat chu, ka choh jong ana hi poi, nu Tinghoi Kim adam lai in, ama hin ana nei masa pen in, aman abah khat eihom in. Hiche a pat na chu ka hin tu pung a, tua hi tampi kan so hi in. Chi hi ka mu ahile nu Tinghoi Kim ka geldoh ji in, ama memory khat in jong, ka ching jing in, ka nei jing in ahi e, ti chu, ave hon in ahet ding uva jong ka hin sei hin te. Chong akibang e na? Akibang. Keiman ka sem, ka sem a na, bang a hule a, mother plant ding a ka ti hin. Ko hele cactus, cactus, cactus hi, hiti vangin, aphatna hi aum in, phatna hi, eiho hi Pathen houte ikiti vangin, Mo hi in pang dunga hi i koi a hi ahile, huipi gopi jong aveng e ada le akiti in na. Cactus hi aphatna khat hi ipu ipan jong ana sei khat aum in. Chuchu hin tin. Cha ka mini rose jong hi chi hi. Aha, pah lai tah hile pha di hin. Amum ko kiha sim dan dan chu na. Chiang pah di chu. Alin lou ding neo cha cha pah, pah sil sel di na. Chi a pah chi hi a na. Hitai hung pah di dan chu na, pah chi a ve tong amum hi. Aji jang lou. Chu mum ta ha na, hung pah chi hi a hung pah le chu ta hi. Lom jing ding ahi in. Chi ka white rose jong hi a group khat, hut khat pah chai a tua hi a thah hung kisep hin chi white rose na. Ahin chi lai dunga tu hin hung kisem in. Hung pah teng le, hoi, hoi, he, ti tu tin sei doh nom u hin. Chung hin na le, amin um mo? Chi lollipop akiti jing in, lollipop khat nai va, lollipop flower ati na. Amang hi permanent flower ahi in. Thi thei lou. I vah sot chana lin, hita chu. Chia hong hi ana gu tabang in amin ana le va. Cho hi cactus, pencil cactus akiti na. Achi chom chom ahi. En kam tong kilo. Chong hi chom, chong hi chom hin, aba chong hi chom kit nin. Kibang lou hi, chom chom cactus a jong. Ting le chi ka bamboo variegated hi chi hi. Ahoi mong mong in chi hi. Bamboo variegated. Neo cha khat kana nei hi in ka it behseh in le a ka tu le. Ahung len in na. Ahung len in tu hin chi hi. Akilet sa em a vang, akitu hing lou but he. Akeng ping khu kala ji in. Ka sim ji le som la khat tabang ahing ji in na. Avang ahung hin doh le sang le janga set a cho di mi kichu hi jing na. Kichu hi e. Aphung tabang a hi kipi doh jing na. Abul. Abul a hi amit hung peng hin un a la doh ji a na. Kal doh ji a tu ji le. Te ha. Hing jou lou khat tou na na hung hing jin tin. Gutua chu kitu thou na. Chi le a ta hi mother plant a ka bol ahi in. Pa cha jong hi ju doh tu tu na la na hoi jong um man thei lou. A hoi ki ju doh tu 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 ta le. Chi hi melastoma kiti na. Melastoma chi jong hi neo cha khat ka nei hi in. Gal i nei phat in a ke tha. Akila thei tapon, chi chun, chilai lei a hi ka phulut na ka hi ahile, ahung khang jing in, ahung hoi jing in, hiti pi hi ahung pha in, tuang chi sang ahung len nalai ding a, i kinep nau ahi in. Chi hi melastoma kiti in, melastoma na. Next year lang le, abah phu a hing thei ham na, ti chu, try hin bol ing ka tin. Ahung hi nai le, jani jathum ho a hi kichoh thei ding u vai sim diu hi e. Tin cho hi, cho hi, Dracaena cho hi, akivang deu hi jeh chun chi pa hi, lei a, mother plant di ti dan deu a, lei a ka phu hin chi hi, next year lang le hung let nai le cutting bol a, ban ban la thei ding a na, adang ka nei lou jeh a chu, jeh a chu, lei a kan phu he jo di ka phal lou ti na he. Okay. Cho hi croton, croton cho hi, cha lei a kan phu ni. Ama jong hi, nisa in, akho chana color full a pi hi in. Cho hi bogan ahin tu hin apa nai pon, chi hi le ahung pa pan in bogan a hi amin u atam in ken ka he sem pon. Cho hi silver leaf. Cho hi pa le a chu. I so chai tai na. Cho hi next month lang le hung pa pan pan kin hi ve. Ei le khat ve in ve ta. Nangma min toh nabolna mun hi address nasei ngai ta chu. Hutile, kipa umin, tunin ka naopa USB in chomcha ka garden vlog ihung bolpeh jeh in, ama chunga jong masapen in kipa thu kahin seijin. Tengle, damna mantam tah eipe hon a hitabang kabol thei hon jeh in jong Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi e. Tengle, mipite hon het diu chu Molnom Flower Garden ahitan, amun hi Smart Grace nunglam, Molnom Lhanmol kom ahin. Koitabang ahelou um kha vai jongle, in het diu. Molnom Lhanmol lampi hi in jot vai le Changlei lutna lang toh hin akiman in, i het thei jeng diu ahin. Chuteng le, hiche pahcha chomcha kahin vlog hon hi ave jousen, tahsa jong, lhagao a jong damna a in chan soh kei diuvin kahin taopi uve. kati de ham. Nang min toh na phone number sei o le. Ka min chu ahile, atam behseh in, full name chu Neikhoning kahi in. Atamjo in Pahchaneng jong itin, abang in Rose Ning. Rose Ning jong itin, ka min hi atam in. Chuteng le, ka contact number hi ahile, 8974748859. Hichu ahi e. Anom chan hung kichoh thei na. Anom chan in hung kichoh thei, ready made na jong hitia hi semsa a um jing ahi e. Ti toh chun kahin seidoh hinte. Okay. Kipah e, chan chu tante. Tunia ka vlog kabolna chu chan chu tantin, chulai Molnom a hi, Molnom Flower Garden a hi, nop phat phat le ready made a hung kilah thei atin ban le. Nahung vet uva nahung kichoh thei u ahi e. Amun jong kahin sei tauvin. Nahung uva le chai, nahung lut uva le chai hi, nana ki welcome diu. Chinese lantern chi. Khat nal pen khat kahi pang hon. Chinese lantern cha chi. Oh. Hung pah pan pan na. Hita. Chinese lantern. Chinese te thaomei tina hi chu, umdan chu. Chi na. Kimo mu lou dan chu na. Hinjonun, Hinjonun, Molnom Flower Garden, Flower Garden neinu Rose Ning akiti e. Oh, USD vlog ahi tunia hi. Meitei ho in akichen pi mo le na. Angaisang pen u chu chi to ang pah pan pan hi hi e. Akichen ti le pang tei tei Meitei hon. Amin chu um di lou. Hundon lei ati ve. Ei pau in lang kahe poi, Meitei pau in Hundon lei. Okay. So hi. Akilah ti la chu man tam a ta. Jang khat na man tam tah tah kiso. Hinge na flower garden i vetsah jin USB jong kakipah e o hiang. Hinge, hinge, kei jong kakipah e. Okay, okay. Pathen in phatthei naboh hen o.